Үтөке болуун эфирге сака сере информационный бири студияга Эдуард Рудых. Момор районунун небел жана спецсуднолор индиги дөрүскө кайтаран кыстыр болуулар. Чүрөпчүлугар газ тахнулета булан быгытынан ытыллар саңа жыл кадери эби үс кочулунаы күйөк төлөңө колбук тактыр. Экетенчен сүйбөтөт сылгадере салганар Дорубия национальный бирек билиңи тургунан сеттуун бир бирген тууланыр. Сака сергет транспорт болно суул кайсыдын лехеттерин күнүн сүрүн терени бу суботага Жокускайга булууга. Владимир Путин и Сертем Костонор Байтан кирер дохоту үллери кылгатын сударство на инвестор Рикард Гарсиер дяхсыгынын оны бе бага күйүнөн баары касөбден. Сочига боло турар Россия-Африка саммитин пленарын муньегаретте. Буйнына Конго Республикатын президенти 2014 жылларга Непонна кайрудатын компаниялары 4.2 миллиард кереңи доллары өлөр бүттере, оттоно дойду бюджетигер 6 миллиард доллар кирбите ден бар кылган үллеринне. Саммит белет үгендерин Якутия сүйбөтөт канал Б-эфирге сыддатар. Индигирга утама түспүтүнөн уна кыжымак кирбетинен Ленатагы колбоокта пароходство суднолору өрүскө кайтардылар. Уаллара Мома орионугар небе уаллар Мома орионугар небе илжектектери буумады 2-нче сүйбө 1 сылга туттулукта. Оттон улус баалыга етинер бүтүнөн үйүнөр 2-нче сүйбө сылга оттук матык саппа местеге бар. Өрүскө кайтарбыт аллары токтоот сиддергер туруурухтара тагага аны саасма сынанын тиектери. Санатар булокка үрүн кая бөхөлөгиттен 189 километр тече кайтар бу суднолардан 15 кени тахарбыттарын туунан бээги күнүскү бири битиген ийтиндерин туробут. Чүрөпчүлугар айылга кага 2-15 сыллакка кирен үлес сыллата булан быгытынан ытыллар олкудду күн бүгүн ожулууңа каяксыт электригер уна чүрөпчү кийинигер барыта 605 ыл жетигер күйөк төлөн умайыр. Билинги кемгел узка чүрөпчү жылуун каяксыт электрике күйөк төлөнгө холбанын олороллор. Барыта түйөт квартальный газ катерине үлелий турары үт боллагына саңа жыл кадылы өссө үс катерине үлага кирери күйдүлөр. Улуу сүрдүнөн 104 километр устала газ турбатын Сахатранс нефтегаз телитете көрөрүстер. Бир буламбытын 600 сыгылы холбуу буланына атыйбыт болуп сайна улуу сүрдүнөн аны бириген ол буламбытын толорон мут 600 тагастыбыт. Оттон бириген көрдөктүн атыйбыт 700 курдук атыйдер ол быгылга. Он в среднем оттон сүйстүү ылынан баран испеппит эбилитинен орто колдон көрдөхө бирин булан элбете биринги болгонунан хүйсү белег ыл бирмени колбонор ылга. Чүрөпчүн элегер быйыл аксыз пусковой комплекске үле баран куугалы түөлбелок токторо үгүс ыл күйөк төлөнгө холбонон үрүүлөрү үгүс. Тыгиригер сенин газ кирериден хамы табагастактох бии тыгы жана үлөбүтер ханасбыдер ыктуу острову толите дебитер келербитер барбыдер дааны окутун отурбутугар. Обсе сумму вот это бегене, господин кто холбан, господин кто холбан, сюс тенчего дупола. Блин, субсидия кисевит, документы на то бартон хомия джабут, оно было лохтах администрации, вот это документы на бартон килдерих тахпет. Аксыз пусковой комплекс к күн бүгүн хүрбеттен такса километр оң холдан турар. Салгы нехилекке газ тахын үлете эмия булан бұхытнан ыдылдыға. Чүрөпчү нехилегер Министерство сельского хозяйства үбүлээхинен Обсая 11 пусковой комплекс үлөгө кирери буланынар. Быйылгы ылакка чүрөпчү нехилегер аксыз пусковой комплекс быт кирен үлөтүн сагалаты. Манна быйылгы ылакка 239 ыстаяк тагысты онтон күн бүгүн 4-нче жыл колбонно. Халкы эхилги ылакытын 5-6-8 пусковой комплекстер бүтүн буланыбыт. Маны тахынан эхилги сылга луска өсө дириң чакыр каяксыт нехилектергер эмме буланнаах үйле барары күйдүлөр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сака телевидениеде Чүрөпчү. Дорубия национальный бирек итинен сака сиргер арас медицина кийиннере ырак кытыы нехилектерге фааптар тутулун үлөгө кирерлер. Маны серге бу бирек черчитинен үбүлөнөр программалар бар буланнар ухук котуу тыы сиргер бырастын үлелий бараллар. Бу туунан Иван Яковлев сихли кепсери үй студияттан колбонор. Иван, дорубо. Эдуард Дорубо бу туста национальный бирек 2-19 сылтын үлөтүн сагалаабытам. Маныха үлө камна сетте кайсыхага арак саныдылар.
Бастатан туран бу проект алын сүйөк медицинский көмөс айдытыгар туһуланар. Икиһинен искен сүрөк тымыр ырыта агыяктах. Мансерге дорубия харыста булын салата бир келим сыпыра тигер кириктах. Эмчи тибет кыгатын эми бу программа баарыктах. Өсө бир соруктас да дуата харыр медицина өтүн сайыннары. Онотон билен туран кенчари чат дорубиятын бөгөргөтүү эми иники көңө тутуллар. Бу үйе тилли бит салалартан самайел бек үп карчы искенерыны утары үлага оны Джон Сергей медицина бары өңөтүн туханаргар көрүлүннөм. Оттон күн бүгүн искенерытын атчаттар эрдеттен серетер үлө туһунан дорубия харыстабылы министри маннайгы солбиячы Игор Прокопьев букурду кепсете. Барбекке үлагыт акция бабар бута, он космотор ден, он абубиги первый, второй стадия бу исканыры тутуктах бут, он нами брыгымыт кухаган хоу, бүтүн Россияны лан көрөр боллакка, кекке хылларга тетегнен көрөр боллакка бу брыгыны арибулатты ден. Он абу онка диспансерга бу хангадия госпиттера пока временно ден, джейлера тутулурдылы, он один на кустях у лаборатории, бу гырхакка бихибеби чугахан берен, кене улрошеригер эмтенер кахтанар ден, бу сэнтэм дарариддывыт. Кадрына качы бапуруга болгомты кинеттен түспөт. Ол курдук бу национальный проектинен икки сүрүн земский докторуна земский фельдшер программалар үлелилер. Быйыл земский доктор программанан 59 бираз тыы сиргерлели бардам. Оттон земский фельдшер программанан отучага фельдшер ырак кыты сытарны электерге тияри договоры баттастам. Сүннинен лака национальный проекка ылыбыт соруктары сетту 11 брыгын толордубут тиен туста бедемстветер. Оттон туста проект үлете хамнаха 2 тыхынча сүрбет үйет сылга дири салканан барыгам. Эдуард Ихтинери манан түмүктенер тылый хабирабин. Иван Мактанавын. Дурубе Кырсылы национальный бирек олуку кайда кирерин туунан Дурубе Кырсылы министрин бастагы солбиячы Игорь Прокопьев тын салгы кепсетебит. Игорь Спиридонович, үтөкө ээ болдун. Бу этелибетин курдук национальный бирек бир сүрүн кайсыкатынан искен ырытын эмтеген булар. Тутулла турар онка диспансер үбүлээне федеральный бюджетке кирдеду. Тутулла турар онка диспансер үбүлээне билген бир турса жабыт. Онто бу күндөргө баарылды деген бекерелдек бит. Эти федеральный бюджетке кирди. Кирдек. Турса жабыт. Турсана. Бу барыл бүгүтнан улус балыгаларгар тох көмө оңолдор. Оттоти барыл бүгүтнан бастыгында оттоти кадр бакыруга турар. Уанна бу аныгы современный оборудование тиектек. Детская поликлиникаларга аналлах, олата беге бу детская поликлиникалары порядок бүгүтнан хитери качен билектек бит. Ол таһанан бу тутуу вопростары мегетик тураллар, фельдшерская, акушерская, пунна врачебная амбулаториялар. То бу он агас он нован то осл түмүнен агас фельдшерская акушерская пункт үлөгү электех. Вот эти пункты аныгы технологиялар. Аныгы барда модульный болар. Эти барда тоже тутулган билген качылыктын вопроса. То бу бир фельдшерская акушерская пункт бу амма району бар толгачы дендер эмнеге үлөгү келбите билген лицензирование вопроса турар. Уанна бу калбыт үс фаб бу Хеттенеге үләк иректәктер, оборудование табарыта толыр хатчылдыңдақ. Атон, әмчит идетін талбыт әдәр специалистері тұй сирігер үләлетерге, үләға ыңырарға тұғы жағылар балдар. Ото бұл 2019 сыл түмігінен бұл бітер бит оғылыр. Бұл ақа херигер 200 аға соғы үләға кидді. Онтон отот специалиге қотыры юынларға баддылар. Вот эти сюжеты, которые кундук земский доктор, он на земской фельдшер дурли лиллер, олта нам дурубе харыстабылы министерство, это бу оту тюэта району катта бартын катта соглашение тюэр центура бут, бу эдер специалистер үлелит ер хиддригер, бу социальный өттүн көрө хүнден олата джейнден качы, оскола, детсат өттүн көрө, а так үлелирге условия бөттүп төттемейтер иллер, то көрөргө куду барата информационный дөттө, цифровизация дөттө бардыга толурга ачылдылар. Беги бири битигер келен кыттыбыкар мактанабын. Бирине салгыбын. 2-нче сылтын беттек бүтүн Россия дүнен транспорт уонна суул кайстуунун лөттөрүн күнө 6-ны
үйсөрі білігер білетенер. Бұлғы тәрәңі сөптівеннерін бұл субботаға жокускайға аян тәтімеден аттақ сүйіләқ латырия ғытылдыға. Сейілі Павел Никифоров кепсир. Петр Ноев отут 5 сыл усталақ тұртығыр суаппардан сағасырын күхіңі суалыра күйбағалағын күжіктағын, сайыңы суалыра сылағалағын салғымтығалағын әтінен қанынан белбіткеге. Кенек кетігінші сылтын бәттәк предпринимател болын сүрінінен анабыр алмастары тәрелдіға тағас тағар. Білінгі кәмге камас мацыналақ, ұрақ айыңы сылдар суаппар олыған жылуыру әрер үлелеқ, толуыңы қандықты автосервис суақ сірігір мауғырдаққа бейнері сатабылғының оңыстын бары түнен жоғырдақ болыры әрер идедейір. Қата олы леті бұйыл сыналанмыд. Российский почетный автотрансмент России был. Например, мир бы того не кивала, что там бы трабитра, да, там, да. Ол такой путер был на интерхам путер, а Сергеевичка Улаган мақтал бүндерен дәвін. Елдар қаңы мақтанары рұннақ. Россия Транспорты Министерсі бетін ағарадатын опыттақ суапардар сақа сәреттен аң бастығатын ұлалыларығыр аға бағылық әлі баттабы документы бар бұта. Онтын оны сақа сәрін дәліні бөшіктерін ассоциациясы илән сағалан тәрей біті. Ассоциация бұд 2-тінші 10 әтті ғалла қадарылды біті мартыңды. 15 марка менюскі регистрациялам бұд. Оннатын бігі бұл ассоциация бұдығыр организационный, онна административный вопростары бұғар сауды. Республика хоппардарын иделан бірағандықтарынан бия ассоциация бұтататын әғарделейбін. Әғарделейірге бұйыл олақан төрет бар. Аң маңнегетін сыналақ олақан бір істеяқ кәнсер болыр көтілдер, алтын елі сүйірбі алты көнігір суаппар көнігір анаған жоқ құзғыға аян тәтіме ұйтылығыға. Триумф жетер отырды олақан тұрағым ола тұрар. Көргі күрдігі өте супер приспит Тойоталан Курзер 200 болар. Тосын еті қағаларға үрдіғақ үші бәлік тиянымын. Тойотерген бұл жоғызғай қора туының осыны қаға әрі ұлған масыналары әңі әрі. Оның сердетін жоғызғайға республика әлбәк суапара мұстан үрігай күйрен үрдіғы. Павел Никифор, Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, жоғызғай. Білген қылғас рекламаға барабыт ол кеннеттен маңық сонуынлары кепсекпет. Аллар әбестәқтен поездқа билет ұлбұт жону жоқұзқайттан трансферінан үрігінен салғы тейір болықтырым. Жоқұзқай құрат 10 ұғылу ақылығыр, массына бәліқтәділер. Еттен оттын еңнебекке, үліттен еңнебекке, әдір әрдіққа дұрова ердіққа дейі құттып түхөкелерінен ұғылыныр үшейі. Этно-фентезі жанрдақ саңа ұс ұран кейнені артойду студия ұстыр. Бұл кейнеға ұлы әдер бұттан ұттан үйерімен жолынымын өлейін сылауын әдері ұмнан кебейді. Әге сонуны көріғыт. Сарсын 6-ні сүрбе 5 күнігер аллара бәстәк темір солын станциятыттан поеғынан аянныргі билет ұлбұт жону жоқұзқай өріспордың үхіз причалыттан Рукавишников теплоходынан аллара бәстәкі үлден беректірім. Устар алғарсы дәтті час 15 минутеға қоңынор. Бұтығынан сақасырын темір солылары кампания етіндерер. Оттан бұғы сүрбе 7 күніттен сол арылыр дері поез пассажирдарын салғын олбақтау судыналар кейін көрат 208 микрорайонуттан тей ектірі. Өрігі туараты трансфер бұғытынан оңылылар олаты төлібіре темір солынан аян билетін сығынатығар кейресін жән. Бачаларға өріс көжі мақтанан мұғырар кәме, онаның келігі барығы күшімеғаддер өскілдер, ол да болылар келіңі кәмге арас техника бар болан мұз турор дейірі жон сұрыта тоқтау бұд. Үйе бүлі анынан ағыр бүлі өріске білігін жону қайдақ тураталарын ұлыстағы бір іділіктер біт білістілер. Дұрабыларың үйәхі білінің ағар бүлі өріске паром сұрыты 6-ні сүрбі бір күніттен тоқтабыда. Аны мұз тұрар дері білігін үс айыра бұд, жоны итені тағағы беректен берекке тіксерілер. Үйкен ұл болы, ғысамын лицензия ламын білігін жөт көңілі құйлелән етеді олық. Чәпчән әжі бұттеққа болы, үшігейінді, документі күн көті-көті нұхол бұйсан, онына тағы бәбәбті емейір, манаға көрі ғажы, кемера жанар түген етіен сосу оқ, ұл қайық, тұрнығы жауыз. Аэроботың өте бір тұрағыңы тұғыншы солқовай кәтәңіне әр сұрғы әлбәқ, жон сәрге лұз кенеттен наталы ақмалы салыдалына керелілер балығаға да көтдірәтші, документы құмығатшы, үгіз. Паром ғыдзывай береметі, моторқы ғыдзывай береметі, әрбілін өрігінді аны тұру ұрақ.
Олин документтерге хасаргар хайгар мехэ колворуши. Гэнэтэ чэ хэрэлэрэмэ ши. Түргэн бай бу несаскэлли бис колвор. Долговорне. Тамон неделя бидде. Ик неделя бидде. А так ще мон. Кахан гэлэ там постоянно жавм бо. Туханам бо. Вот эти корёрын кутуичи баддылар. Аны бу хэлэн туру бу. Жэсэд билин ки яхтара. Тунча атонлар хам буккадыр дим. А, тодо хэдэр болох хэтийм. Тодо хэдэр бот. Кутуух бот хэдэр. А. Бастакы үчгэлала гэрэри боло деп тэрэт. Онтара харбагылы бот. Бу келе үйбөт хагылыны тэттен уже тэмне ямара бол. А. Онтан тахалы хырадыс түйнүн уже тэмне тар болохта. Тан барлан үй ортотугар ары турара боло. Федеральный солтылах өрис суола быйыл әме бұлырыңы сірінен ағыға. Онтон бүкестерін күрдік тұстақ тәрілділер суолың оруға өлелерін номну сағала бұттар. Отон бігі бүлі өріске сырыны, муғынан суол ес қамытын келер сонынлар бұдығар өсі дағыны кетен көрін сырдата тұруқ бұд. Кірсе қадері. Бүлүлүн бөтүнгө нейлиген орто скулатын үйрөнөтчүлөрү огуруу таттан иңемтеле продукцияны оңорон олоктоотторго атыга таардылар. Сейли беги бүлүтэг устар бөлөк бүткепсин. Күн бүгүн агыр хайыскалах үсө скула бүлүлү хугар бар. Олортон бир дестере бөтүн орто скулата буалар. Манны кайыскандан оскула 2014 жылдан үлелир. Бихи хамал комплектный школаларга Бириттинен ачхалган төхүкүс болор демет. Отаханы бут аны бириксин оолор бутун үлен яга маны уйуп кеткен. Хамытын үчүгейген холбор бебит үнөт бит үнөй бит хортоска болгон капыста болгон этиси бөкле моркоп. То бу бебит столовой битгер отан бебит столовой бидан качен оолор бут. Оскола сааттан бейжелатын териге уэрети кенники кемге үгістік тарғанна. Ол күрдік бұ осколаға бүгінгі күнге уанаға оғырот ағын үйіннерінен, онан арас ағы оңыруынан жарықтан алылар. Беге деске дүженеға парек оңырым бұд бастап бұд, анна ұлыз ғалабаты сүйістігінші өрбітінен абырудуани ел бұд бұд. Ол сүйістігіншінен вакуум ұл бұд бұд сушилка, анна кухонный комбайн. Беге тұсалық бұтығыр, әннекі бітігер нада болу. Бу маннык пакеттерге сибеһеди тоңурулубут огуру атаһан сайын устата оголор бэлере үннерэллер аны көрөллөр харайаллар уонна тиһагар бу курдук арас аска кутуллар иңемтелек продукцияны астан нэһлекке камагатык батараллар онтон оголор энникитин даганы бэйе буоругар үмүт иңемтелек үмнэйлери үннерен огуру атаһанан нэһлектерин катчыя туруктара Анна Васильева Никенти Колесов Саха телевидениета бүлүү Саха түрітон нюларгар қаныылығар мас оңығықтар миріне көрәті кергеттілер. Бұ чағылқай күхіліңіне оңығықтар сорықтыры түйет мұннықтың мұхуынна ақтыр. Әмеда талақтан күхілігіт оңғыдары санатар бұғыл ақтыр. Джон Серге онна олоран сыннянан барықтырын сөп, маннық арты биектер құдығынық Вера Петрова уран жоғырынан селіктер сетті. Онуға оңғықтар өңнің ақсанның сиері туымы үйгеге күтті сетімненен, Сақан ұрутын дерін өйін санатын мұдырағын көтдірілдір. Оттан анығы культура республикаты фестивалы салғанар, бүкінгі Сақа Сергер барты 14 арт әбиек тұрды. Сыл бүтет дере өсі Ленскайға, Покровскайға, онутыңа Верхаянскайға оңғылықтыры. Бұлыр бұлыр ғаттан сақалар оңнюр, оңнюрдара ұнақ, сүйіхі күнлер біле жарықтанар бәлерін қазайсын ой бұтаваңе деп күрдік. Ол онтан күнлер талақтан оңнюр оңыстан оңнюрлар әбет. Бұ оңнюру біліңе оғылар өйдіңлерін үйе тұқары үйе тетәрілер саңатытан арт объект оңғылынна. Жокуска элбек оғылақ ғылығыр массына тұттырдылар. Семеновтар жекерген уон оғылық. Кенелері бүгін Жокуска нәхеліне социалын көміскелін салалтатын коллективе әғаддәләді. Семеновтар бұйыл оны соғылары құлын тұтырыға күнсірін көрбіт. Онын 6 оғылақ ұны 4 қыстақ ұлақан жекерген болын, ұйайы 16 тұхынша 9 мүхақ 6 сол көбайылалар. Өссі әбейдің саңа мастығыналыналарғар сертификатынанан өрілері 2 бүгірдәді. Ұлыған мақталбын тірердеметі управление социальной защиты үлігіттергер барларыға диеттен оттын еңнебекке, үлеттен еңнебекке, әдерді қадыруға ерді қадейі күрдік түхек әлерінен оғыланыр үші, оғық әледағаны жұндар білер азық қатшыдан аған керен барлар ұрысқы отын, ұнық бол бата құттын оғылақ болықын әмбер өттін оғығыр келер. Кырақ оғылақ болыр, особенді нағай
биһитне киһи сүрэгэн сылааныттар диэн этиэккэһэ. Массыыналарга социальнай көмө правительство уурагынан 10-10-10 элбэх огуну төрөөбүт эбэтер ийтэ ылбыты ылгоңуһуллар. Көмө бирде бериллер. Быйыл кэмэйэ 700 сүрбэ 100 тыһынчы сулкубайга теңнесте. Элбэх ыччаттаах ылга техниканы таһынан өссө да атын социальнай чөпчети үгүс. Бес оголоохторго диэн программа бар туспа. Бес оголоох ме у нас тарыдылы бес оголоох ыллар. Ме же ылларгар субсидияга очерка тураллар. Ол была очерет республиканын бир. Тох бар улуу скорат барда бир очерка кирелер. Олуну туттарал документтерин туттаралар. Хамы главный условия ден. Же кеңеттерге надалах ден. Нуждаемость бар болуктах. Күн бүгүн кин кора түрдүнөн 7-тыгынчы ага сүз биохон элбек оголоох ыл бар. Кинилер барадаганы ыччаттарын туу көрөлөрлөр. Семеновтар икки улуханнары устужоннар, онун агалары оскуулага бернелер. Жекерген социальный көмүскел управление тоңорор барын өтүнөн мелжи туханан бул үхүс масыналарын ыллылар. Амастан республиканский капиталынын масынал опыт, карамасынан тон бұларын эбен туох опыт. Грузовой масина постоянно они будут бегать масина на надо, а вот будет инкралар лень, а на он идет те алаут. Букурдук 2012 сылтан республикар дүнен саңа техниканан Тёрдон элбек оголоох ыл катчылына. Саргылана Федорова, Жулстан Накентьев, Жакускай. Сага республикатын бешайтыгыр онна телерадио сурналыстыкатыгар Улахан Кылааттах үйгіз сага сурналыгын итен такаян тахар бұд өтуелеғ. Филипп Пестеряков сүрбе бес сыллақ кеңдалағанна құлетін түміктен бочотта сыңялаңа тағысты. Бүгін кене доғыттыры Биргал тыс бұд өлелебет жоны мұстан ұрқу кемнері ағынылар Филипп Петрович бешайтыгатыгар үйе чеперін ұстата әңкелі суы құлетін истингіні кейрақты кепсеттілер. Санаттаққа Филипп Пестеряков сонуны кеңі тарқатары әйгеға салайыр үліға өр сылларға өте собастақтық үлеләді. Мен үддәк олықпа табылдығы кейбінден бәмін ханыбын. Күн жыл мәлі истории ұлы бейтігі өпті бәнімен, өпті өкемге, өпті өлемін боламын. Бәм өйім санам көйерінен, онына сатыр бұдан. Күрқпын толы тұханын ләтім дейін. Токудуым бәм. Екетінші сүрбе бір сылға кеңі қырағыңа өссе бір ұсыран кейіна тақсыға. Ол құддық этно-фентези жанрда қарқына ден ұсыран кейіне арт дойды кейіне студиятын Улахан Бұрыегінан болыр. Қартынаны бұ айын ұстата сағалан белеген айыр бөлік қатас декке үлейір. Күн күтесті күйған үлін сағақтан көрейді да кейе им сүтердері ұстар бөлік сүйеуін үрдігер. Манны қас мүніте көміске тәңнеяқ. Сөп тағыны ұлу олонқо одырында қолығыр қаныылығар ұсыран кейінені ұсту ұлбытша кейі санаммат үлетем. Мотор, мотор, тиха. Кейіне атынды ұраты қар кынат, онны ұйыланар арылар көсті үтімен орғалары ұңардан олонқолу омыннанан орто алыра дойдылары сетімнейір. Иннегінен қартығынаға фантастиканы уанна түріт үгеге селлейіндерен аныңы неманы қото тұтталдар. Бұ кейіне аныр күлбек компьютердің графика бар болуға, деге команда бұт ұлық, оны үтігі оғыса эфекада оғыс кейіне оғырында арық бұт. Қартығына исқоғана ұлу айыниттан сағылдар. Дулағы бұқадыр, қар кынат, керечен күйі, айкону, абағы ажарайдарыптан өрігі әрі қабыр қапсығыға тұрынар. Сүрін герою Прокопий Данилов оң үр болағынам, кені доғыттырын Монголия артыстарам толыролдар. Тағыттан көрді қойын нарын намчы әрі-әрі туақтан да жағайбат сусар күз бойын қаңнақ, итейін қар кынат өлір тілдер кейсетігер кені тұлыбат тұлағын әрелләғ әркен болар. Артысқа Балшыням әтерінен қардаққа ұғылар орды күшіме ғайдайық. Олғынан баран керайылға абылаңам, жон сәрге сыла сығына оны білінлер бәт. Очень приятно и очень удовольствие получаю от съемочной группы. Вертях актердер профессиональный тех касабдан учила тека. Туго корёкпин багарбан этих пине идюллер тургани галналлар. Қар кынаты ұстары чочурмыран тәлдәғәр ұран қайсаға ұрғаларын тарпыттар. Этнография, археология чақчыларғар олығырбұт тұтулар 10 үйіз үйені керәлейлер.
Оғыр дәғіттен үмі оңыстывуд саната туалбутуттан Марфа Алексеева бел хамардың сиймердің сыдамсый бұд. Масабай көстіуге ұғылары кіне мәғаңыластан терінен кейдбіт. Бұ кінеғі ұғылы хайдар бұдтан аттан үйерімін жолданамын олығын сылавын хайдары омнан кебебін. Сыланы сылбаны, сылайыны, әлейіні айыр омсылған, чақчы бағаян, ұзыран қартынаны қаңалы сұлуғығар, оанна қатас деге ұстасыл жалдар. Сотовай телефонғын ең бартынар арам бағын жағын, нұқчылы тұлы ұлық күбіті ұқта аққын, оны қаратық кемәрі сұста дағыны бартын қаттан ұстан елдер. Қар күнат кейіне күйіңі ұстулары сатыру бүтен, екі түгінші сүйбе бір сылға кейін әкраңа тақсара тұрымнанар. Екатерина Мосова, Саргылана Захарова, Ольга Ушницкая, Владимир Павлов, Чекускай. Беге бүгінгі сонымы тетеннек, Республика бит сонының беге кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің істің. Әтенге болың көрсеу қадерім.